Może wszystko tam będą zalewać? Się trzyma, bo ten prezydent się daje.
nie można w domu dziecku pokazać, żeby zobaczyć. Nie, na YouTube'a to wrzucę do działu budowlane. Będzie widać jak... Jest pełno takich filmików, jak maszyny pracują. Gdzie pikado? Tak. Widzą to...
to doktorat będzie miał cofanie. No dobrze. Trochę kołami skręć, żebyś tu nie wstał. Troszkę skręć, no. No, no. No dawaj, dawaj. O, już tak to będzie musiał złożyć. Tak, Ale Serkan! no już tutaj dużo. Chusteczka Andrzej. Chusteczka Andrzej. No tam, to Ja takich chujów dostaliśmy tu znowu. Teraz? No ty, żeby parkować, tak? Kurwa. Pierwsze, ostatnie takie tu stoję. Ja już chuj nie będę filmował. to krzesełko widział i te pociąga. Trochę długie te samochody, nie? Duże? Ale jak na wstyd. Eleganckie. Doktorat daje. Nie wyjadą, bo jest zablokowana trasa. Oj, kochana, uważaj, bo samochód było 5,5 metra. Przejdzie czy nie? To chyba zawsze stanie. Patrz się z tyłu, tam się nie poprawić, bo nie wyjadę. Z tyłu tak, przyjeżdża cofa.
Jeszcze trochę dalej niech pojedzie.